MTV European Music Award. Tyla defeat Asake, Rema and Tems to win Best Afrobeat Award. Tyla again for this MTV EMA. Na Tyla, okwa South Africa dey. Tyla is from South, right? Yes. Yeah. Yes, na him defeat this legendaries, and na she be the Best Afrobeat Award winner for MTV EMA. Congratulations, Tyla. It came to Africa, and it's Africa, and it's Afrobeat. So it's still our You know the reason why this girl is winning? Because I've not come out with my own song. I've not come out. I've not released my songs. Thank God. Because if I do, who is Tyla? You will not hear Tyla name again. It's me, me, me. You understand? Who be me? E don do. Yeah. Pot of comedy don finish. Abi you don chop wetin dey the pot finish? No, pot of comedy is my That's the other side of his life. My side hustle. You understand? Na music go be Normally, Okay, na music be your calling. Drop one banger for am. Which banger? Christmas don reach, wey go drop banger? You see, Knockout. You see that song wey Mr. P do, Winner. Winning and attention. Winning attention. He say he do when he sing. I be don get am for my mind before. Before. Make e remain there. Make e remain. No, no. I be don get am for my mind to. I be don get am for my mind to sing before now. Somebody don. Na my producer. Na him delay the work. My producer just. Wetin you dey talk? Na him delay which work? Him don compose. That winning and attention. Yes. Attention, attention, I want to win. Attention, I want to win. Attention, attention, I want to win. Attention, I want to win. Put the rap side. Do the rap, that rap side wey you dey rap. When you dey struggle, nobody go send you. Yeah, yeah. When you win, they go want to come close. Yeah, yeah. Never send them. Begin to dey do your Yeah, thing. yeah, Dey do yeah, it yeah, because yeah, one day you yeah, go be yeah. champion. See, they never give me attention. Yeah, sure. I no. Leave am. Give the minimum for the verse 2.